Хьэбыршыбыр трихым, елъыт, хьэ. Трихым аргуэру ӏей дапщанэрэ тӏощӏрэ хуэсщӏащ мыбы. Сыхьэтыр зым нэса. Сыкъэкӏуэжынущ, жиӏэри сыкъигъэпцӏа хьэбыршыбыр. Дэнэ пӏэрэ ар здэщыӏэр? Адэ а цӏыхубзыжьым и гъусэурае, ефау! Фочыр дэнэ пӏэрэ здихьар? Фочыр! Сыкъэзгъэлъыхъуэми фоч сымыгъуэтым, хьэдэ изгъэхуэн. Ухэт? Сэри. Укъыздикӏар дэнэ, ӏей, уэри? Уэ хэт узэжьэр? Сэ си щхьэгъусэм сожьэ, уэ ухэт укъыздикӏар дэнэ, къызгурыӏуакъым? Укъыщӏыхьар сыт мыбы? Сэ сыуи щхьэгъусэм. Къызгурыӏуащ. Сщӏокӏыж-тӏэ. Ей! Сэ сэ зыри щӏэмыс си гугъэри зыгуэр тӏэкӏу къэздыгъуну сыкъэкӏуауэ ахъшэ сиӏэт. Ара, зыгуэр пхуэзгъэуза, скорэм сыкъыпхуеджэн си щхьэгъусэра си гугъауэ? Хьэуэ, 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 умыгузавэ, сэ Къысхуэгъэгъу Алыхьым щхьа, къыпхуэгъуам зыгуэр пхуэзгъэуза. Хьэуэ, хьэуэ, сыщӏокӏыж-тӏэ сэ. Зэ къыувыӏэ, Еуэ, еуэ, скорэм хьэуэ, умыгузавэ, еуэ.